Siyabingelelana sihlobo esithandekayo njalo kusifundo salona leli viki. Sibonga uThixo osigcinileyo kwaze kwafika sona lesi sikhathi singabaphilileyo saqhubeka sitatitsha. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo, ngizanxusa izihlobo zami ukuthi balibingelele la. Salibonani izihlobo ezithandekayo ngegama lenkosi yethu uJesu. Siyabonga njalo ukuhlanganiswa esifundweni. Okhulumayo ngumfundisi Mila Dube. Salibonani babukeli labalaleli, sisamukelana kusifundo salamhlanje. Okhulumayo nguRuben Ngwenya. Ngiyalibingelela balaleli lababukeli ngegama lenkosi yethu uJesu. Okhulumayo nguMrs Nozinhle Mpofu. Sizakuba lomthandazo singakangeni esifundweni sethu, kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, siyabonga ngelinye njalo ithuba osiphe lona ukubana sifunde ezwini lakho. Sinxusa ubukhona bukaMoya Engcwele ukubana asichasisele ngcono amaqiniso aselizwini lakho, ebesesincedisa ekuphileni kwethu singaphansi kwaleli langa silungiselela ukuza kwakho sokusondele kangaka. Sibusiseke sonke, usenzele kahle abalaleli lababukeli ngelihle igama lenkosi yethu Jesu ngiyakhuleka, amen. Amen. Siyabonga kakhulu. Siyaqhubeka kuzifundo zethu. Namhlanje sikusifundo ngu-9 lapho esikhangele khona isihloko esimnandi kakhulu esilamaqiniso ambalwa, lapho esikhangela khona isono, ivangeli kunye lomlayo. Siphila esikhathini lapho inkolo ezinengi sokwekethiswa indaba yesono, sokuthiwa vele yinto ejwayelekileyo. Ungabonakala usona kuthiwa vele singabantu, thina singabantu benyama, kanti vele besingaba ngabantu bani sihlobo esithandekayo. Abantu baqhubeke ngesono. Amavangeli amaningi akhona. Siphila esikhathini samavangeli ekethisa indaba yomthetho. Kuleli viki esizathi sikukhangele yikuthi kanti uJehova uthini ngomthetho wakhe. Okubangela isono kuyini? Isono vele siyenziwa ngokwenzani? Yikho esiza kuxoxa ngakho. Sizakucela lapha uMandlo asibalele indinyana yethu yokwaziwa ngekhanda, bese sixoxa ngokubili esingabe siyakuthola lapha. UMahubo ngu-119 ivesi linge lika-93 lo-94. Yes. Kangisoze ngafanga ilibala imithetho yakho, ngoba ngayo uyilondolozile impilo yami. Ngisindisa ngoba ngingowakho, ngiyidingisisile imithetho yakho. Nampu ubufakazi bukaDavide ekhuluma ngomthetho. Uthini ngawo? Kuyini esingabe siyakuthola lapha mfundisi Dube, ikakhulu sikhangele indaba yomthetho? Siyabonga badlela ababukeli ukubana uNkulunkulu azosinika ukusikhumbuza ukuthi indaba yesono, ivangeli lomthetho kumele sikubambe, ngoba yikho okuzenza sikwazi ukuthi kungani sikhonza. uDavid uthina lapha, umthetho wakho angisoze ngiwukhohlwe ngoba yiwo onginika impilo. Ngenye indlela uthina nxa kungasusa umthetho akula mpilo. Ngani? Ngoba umhlaba esikuwo uDavid uyazi ukuthi ungowesono. Kwaba lesono, isono ukuze sisuke kwakudinga ukuthi kube lomhlengi. Umhlengi lo nguye oyenza kube levangeli, uJesu Kristu. Then umthetho ke yisimilo sezulu. Wawungeke usuke. Okwenza uJesu azokufa elithi ivangeli yikuthi umthetho umi, udinga ukuthi umuntu afe. So isono sesisuswa yikuthini? Yikufa kukaJesu nxa umuntu sephendukile. So sibona lapha sinikwa ukubana impilo esiyifisayo sonke, umuntu ohamba enkonzweni longakhonziyo bonke bayifuna impilo. Yikho ubona umuntu ebalekela ukufa. So impilo ithola phela kuJesu onguyivangeli. Kodwa ngapha kungala Jesu kulesono. Umthetho lokukhombela ukuthi isono kumele umuntu afe. uJesu athi awusoze ufe mina sengikhona. So siyamukela isifundo lesi sizositshengisa ukuthi isono sibi, siphuma kuphela ngevangeli likaJesu Kristu. Umthetho yisimilo sikaNkulunkulu. Yisimilo sikaNkulunkulu. Siyabonga, uyibeke yacaca indaba esingayo kulona leli viki. Ngakhona okunye singakwengeza lapha Ngwenya? Ngithande isigaba sokucina sevesi yona leyana lapho uthi ngingowakho ngisindise. Ngiwudingile umlayo wakho. uDavida uyananzelela lapho ukuthi Okokuqala ungokaJehova, lanxa eyisoni, lanxa siyizoni singaba kaJehova, njalo ongasisindisa nguJehova kuphela. Akula munye umuntu lamandla, ingilosi ziyizidalwa, kudinga umdali ukuthi azofela izidalwa zakhe. Ngakho-ke kudingeka ukuthi sikhale ngazo zonke izikhathi kuJehova ukuthi Jehova, njengoba siyizoni siwele esonweni, awuzathi ukuthi sizalelwe sokiso isono, asikhaleleni ukuthi uJehova sisindise kakhulu. Yeyi, sikhululwe nguJehova. Amen. Yeah, ngoba thina sesiwile vele, sephula umthetho wakhe sesonweni. Mina engikuzwisisileyo lapha yikuthi uDavida ubephila impilo engaxabani loNkulunkulu. Ubudlelwano bakhe loNkulunkulu bebubuhle kakhulu. Bahle badonsa umcabango wami bawusa ebuhleni bomthetho. Abantu abaningi umthetho kabawuthandi, kodwa sithola ukuthi lapha umthetho uyalondoloza umuntu, uyavikela umuntu, uyanika umuntu impilo. Umthetho aze athathe lethuba lakhe awudingisise umthetho kaNkulunkulu ukuthi awenze. Lathi balaleli lababukeli singadingisisa umthetho kaNkulunkulu senze lokhu akufunayo, sizakuphila impilo elobudlelwano obuhle kakhulu laye owasihlengayo lowasidalayo. Right, nxa mbizwa abahlobo bami bathi umthetho usilungele, zihlobo ezithandekayo. Lo ngela mthetho usebunzimeni, uthwele nzima, uyahawula. Umthetho siwunikeziwe njengeheji, njengedurawall, yiwo osivikelayo. Nxa ungasuswa, zihlobo ezithandekayo, siba sengozini. Ake sixoxe ngawo, sike sikhangele impilo zabalingiswa abathile esilawo. Sike sikhangele impilo kaSamson. USamsoni ngeyinye indoda esiyitholayo eyayikhethiwe nguNkulunkulu isasesiswini sakanini, waphawulwa ukuthi abe ngumahluleli waku-Israyeli, emelahlulele ko-Israyeli. Now siyamthola kubahluleli ngu-14. Asike sikhangele uvesi ngu-1 lapha. USamsoni waya eThimina wabona intombi engumFilistiya. Right, singafika kumbe kuvesi ngu-2. Esebuyele wathi kuyise lonina, ngibone intombi engumFilistiya eThimina. Ake liye ngithathela yona ukuba ibe ngumkami. Hayi, nansi indaba. Anti sizwisile ngumahluleli lo ophawuliweyo umNazarini. Usebone intombi eThimina. Ake sike sikhangele isimilo sikaSamson. Kumbe singakasikhangele, asikhangele la mavesi sikuhlanganise kawala. Khangela uvesi uchapter ngo-16, uvesi ngu-1, weqe ukhangele u-4 lo-16 lo-17. Yikho kuzaba lengxoxo yethu nje kuphela, sithole izifundo esingabe siyazithola lapha. 16 verse 1. Yes. Ngelinye ilanga uSamson waya eGaza lapho abona khona isifebe. Walala lalo ngalobo busuku. Verse 4. Ngemva kwesikhathi wathandana lowesifazana esigodini saseSoreke owayethiwa nguDelila. Verse 16. Ngokubelesela okunye wamncenga insuku zonke waze wacina esenengeka kakhulu. Ngakho wamtshela konke wathi, akulamphuco eseke yasetshenziswa ekhanda lami ngoba ngingumNaziri owahlukaniselwa uNkulunkulu kusukela ekuzalweni. Nxa ikhanda lami lingaphucwa, amandla ami angasuka kimi, njalo ngingaba buthakathaka njengomuntu wonke. Right, siyabonga. Ake sikhangele impilo kaSamson. Sikhangele izilingo ezibuyayo kumaKrestu lezinto ezisiphazamisayo nje ehambweni lethu lwesiKrestu. Zifundo bani esizitholayo kumbe zilingo bani esizibonayo siqathanisa lapho okwenzakala empilweni kaSamson? Okwakuqala kuchapter ngo-14 laphana iBhayibhili lithi lona uSamson uthi wabona intombi ezizweni kumaFilisti. All right. Yena ungumNazari, usesizweni sikaNkulunkulu. Lapha ekhaya kuyafundiswa ukuthi kumele baphile njani, ukuthi athathalani, abahambelani. Right. Kodwa yena uthi sebonile azatsho nxa ubala thina ngimbone muhle kimi. Yes. Ubuya kubazali ufuna ukuthi angenise abazali entweni yakhe le eyokuthi lanxa lingadlelani mina kodwa ngibona ngani ngale kuyanginceda. Yeah. So sibona. Impumela yesono, ukuthi isono sibi kanganani, siqalisa ukumsusa kubunazara abukhethwe esesesusini, ahawukele izinto ezingasozakibo. Selingekile. Abesedinga ukuthi abazali bamncedise ukuwa kwakhe. Esuka khona phana, ungakukhangela kuhle, iBhayibhile lithi wehla. Wayelokhu esehla. Wasuka laphana wayabona futhi iwulu, wasuka lapho waze wafika kuDelayila. Impilo kaSamson itshengisa ukuthi kulezinto empilweni esizibona zizincane, kodwa zisusa ukuba impilo ikakhulu esiKrestwini. Sikhethiwe, sabizwa ukuthi sibe amaKrestu, sikhonze lapho khona, lapho engikhona, kodwa okuyinto okuncane sikunanzelenini kuyasehlisa ukuba yithi kwethu ekukholweni. USamson sifundisa ukuthi ukuhlala singabanazari abakhethwa abaqotho kudinga ukuhlala sibambe umthetho kaNkulunkulu, ngoba ungayekisa umthetho kaNkulunkulu uyabe usiya esonweni, utsheliswa kancane kancane. Nansi indaba eyizwa ngwenye ukuthi indlela esiphila ngayo yona le, umlimi angathi hayi, lingathathi abezizwe, kulesizathu. Kakhulu. Ngokunye okucina kusifaka ezonweni ezithile, kuningi okunye okuyizinto okusiphazamisa njengamaKrestu, ukuthi sitsheliwe ungenzi lokho, ungaphonga ukuthi ngiyakwenza nje ngokwesikhatshana. Siyabonga, mfundisi. Okunye engikunanzelelayo, angithi injongo yokuthi kube khona uSamson kwakuyikuthi akhulule uIsrayeli kumaFilistiya. Now usezelwe, sokumele ukuthi mhlawumbe enze lokho uThixo akhangelele ukuthi akwenze. Yena usefuna ukuthi aye kuba ngumkhwenyana wesitha sika-Israyeli. Ngiyaye ngizibuze ukuthi wayethembeni, waye sokusilethela umucu ukuthi kuye ebona lokhu uThixo emphe khona, wasuka wasusa ukwethemba kwakhe kuThixo, wasezethemba. Ukuzethemba yikho kwenza wabona yena engani angaphila lesitha sakhe ethembe amandla akhe. Babengamfakela afe engawufezanga umsebenzi, kodwa yena wathemba amandla ukuthini uyalwa. Kulezinye izigaba empilweni zethu esisuka bese sisebenzisa amandla ethu, sibeke umlimi eceleni. The moment kumbe kufike, ngabona sesifike esigabeni sokuthi senze njalo, so yikho ukuqalisa kokuwa, ngoba siyabe sesisuka kuThixo. UThixo uthanda abantu abamethembayo. Ingoma ithi kumnandi ukwethemba uJesu lokukholwa izwi lakhe. Hey manje sithembe uJesu manje. Mina nginanzelele okokuqala ukuthi uSamsoni wala ukweluleka kwabazali abayesaba uNkulunkulu. Kudlulele phambili, abesesala ngitsho lokulalela lezeluleko zikaNkulunkulu. Abesesithi yena ngoba ngiyamthanda. Ngifunde isifundo khonapho ukuthi kulezinye izinto esizithandayo ezidinga ukuthi uNkulunkulu asincedise kumbe zigwemwe ngumthetho kaNkulunkulu leziqondiso lezilayezo zakhe. UNkulunkulu wayekwazi ukuthi kungani engafuni ukuthi baganisane labezizweni. Kodwa simbona ngendaba yokuthi yena uyakufuna, uthi umfanele, iversion le ethe ngoba umfanele. Lathi kulezinye izinto esibona ngathi zisifanele, kodwa isiphetho sakho yikufa. Khangela uze ahambe ayekhuluma lemfihlo. Akhulume izinto angamelanga azikhulume. Lathi siyazi-expose kumbe siyazi yenza ukuthi sibe sengozini ngokudlalela lapho uNkulunkulu athi singadlaleli khona. Ulonke esehla kusikali sokuziphatha uSamson azefike phansi. Yindlela isono esiyiyo sosona maforo. Khangela khathesi kuba nzima ukuthi nxa ngingakubuza ukuthi ngowesilisa kumbe ngowesifazane, okungadingi ukuthi ucabange. Kodwa ngenxa yesono siyahlala imihlangano siphikisana ukuthi hayi, mina ngibona ngani ngiphakathi laphakathi. Hey, isono sesisibulele, sesisiphazamisile. Bantu abatsha, ngicabanga ukuthi kuzifundo zona esizithola ikakhulu leyo kuyathatha, asiqapheleni lokwenda kwamantombazana njengamajaha, omama, asiqapheleni sibili la. Uyakhuluma ezinye izinto ongamelanga uzikhulume, sebekufaka emathangazini la. So khetha umuntu oqotho. Ya, siqhubeka lapha. Yebo Ngwenye, sike sikhangele futhi ikakhulu isizukulwane sa yikuphi okunye okuyizinto okungabe okusiphazamisayo ukuthi singamboni uJehova? Yebo. Bekubuye ukuqala engqondweni yami, uIsrayeli uthe engene eKhenani, uNkulunkulu wathi kabadudule basuse izizwana zonke abazazi. Ungazithola khona. Kulamadolobho amathathu amancane, elinye lakhona kwakuyiGaza, elinye liyi-Ashdod, ngiyalibala elesithathu. Bawakhangela u-Israyeli bathi, "Lo kuncane lokho." Kiwo sokuphuma umuntu ozakwenza uSamson aveze imfihlo yezulu lapho angafanele ukuthi ayiveze khona. Kulokhu nje okuncinyane empilweni esikuchiyayo, sibone ngani lokhu angeke kusilimaze khona khona okuncinyane kuzaletha umgoqo phambili ozakwenza silahlekelwe ngumbuso wezulu. So asikunanzeleleni kufana lakhonokho ukuthi sizasithi hayi, uNkulunkulu uthi don't be, ngesilungu, don't be unequally yoked with unbelievers. Thina bese sibone ngani hayi, kanti lo uyakhonza, akula ndaba ukuthi inkolo zitshiyene, kodwa uyamazi umlimi. Uthembakele futhi ukudlula laba abakhonza. Abakhonza. Kungathi a kukhona okukhanya ngani kungumzidlana omncane sokusiza emlayweni kamlimi, lizahambisana yini, kumbe uzacina wena ususithi hayi, khona ngaze ngiye khona ngale kungcono lokhu ngikhonza lapho. Right, yebo. Uyazi, nxa ekhuluma so, angithi u-Israyeli lapha isikhathi sabo behlula ama-judges. Kakusela nkosi eyayikhona, so umseze ngabehluli, so uSamson sekhetha ukuthi angene kumkhandlu lo ukuthi abuthe u-Israyeli. Kunjalo. But uSathane bese esemsebenzisa ukuthi amuwise ukuze izwe siphele. Ngikhangela lapha, abalaleli babukela, ukuthi uSathane uyakwazi ukuthi isikhathi nxa sesiyaphela uyaletha okuyizinto okuncane esibona ngani kakuncedi, akungeke kusiphazamise. Ukuthatha kungamphazamisa, kambe ukuyatshona ngiphakathi ebhange ngihlezi nginganathi, ngibukele nje abagida khona, nami ngibukele into ezincane, i-social media. Akuhambe ubukela abantu abanqunu kungamphambanisa, into ezincane, kodwa uyakwazi uSathane ukuthi ekucineni uyakhupha ubunazari, ubuKristu bethu buyaphela, bunqunde ingqondo. Izinto ezincane ezinjengokuthi umuntu asebenzise ukudla, athi hayi, zilongu kungangikhuphisi, wathi ngizidlele, but umzimba ithempeli kaNkulunkulu. USathane uyasibamba into ezincane, ufisa ukuthi uJesu sesiyagoqa umhlaba, sesiwile, kodwa siyakhuleka ukuthi ngalesi sifundo sifunde ukuthi okuyizilingo okuncane lokusivimbelayo kasibalekeleni kuJehova, sigcine umthetho wakhe, ngoba umthetho usifake phakathi kokuzungulezeka, sigcine sivikelekile kuKristu Jesu. Siyavikeleka, right. Okuyizinto okuncane khona lokho yikho kusenza singabi lamathuba njalo loNkulunkulu. IBhayibhili alisabalwa, abantu abakhuleki, izimuli manje angazi ukuthi ematafuleni khona ngapho koMpofu lidla kuhle lina, lixoxe kuhle, kulobudlelwano yini kahle kahle, kumbe kusemafoni kumi? Hayi, bengizayibalekela yona leyo ibuzayo. Nginanzelela ukuthi lapho kunye mafore esikutholayo ukuthi isitha sethu lesi esinguSathane uyakwazi ubuthakathaka bethu. Khangela indoda le enguSamsoni, ibibuyisa izinto, idabula imilomo yezilwane, kodwa nxa sokufika kumama, kubomama lapha, sithola ukuthi yikho lapho kwakulobuthakathaka bakhe khona, okungangokuthi sonke kukhona lapho esibuthakathaka khona. Ngaleso sizathu yikho kudingakala ukuthi nsuku zonke sibe ngabantu abafuna ubuso bukaJehova, sikhuleke ukuthi uNkulunkulu angasingenisi ekulingweni, asisindise entweni ezimbi. Khangela ukuthi khathesi abanye, ngize ngicabanga omunye umkakhe esekhethwe ukuba ngu-treasurer, umkakhe wayenatha, wathi ngize ngathatha ibhokisi labo abagcinela kilo imali, ngathi angifuni isilingo emzini wami, thathani imali yenu, ubaba lo uzanatha azanathe le mali yenu, angifuni ma-problems. So uSathane lathi uyakwazi lapho esilubuthakathaka khona, uhle angena ngayona leyo ndawo. So thina kasingazi yenzi sibe vulnerable ngokuziphatha siphuma entandweni kaNkulunkulu, njengalokhu okwenziwa nguSamson, ukuthi wahle wazikhipha, wawa elonke tshona esiya phansi. Kakhulu. So zihlobo zami, esikutshoyo lapha yikuthi umthetho siyawudinga, yiwo lawulayo, akuphongukuthathwa nje, akuphongukudliwa nje. Lo wayengumNazarini, etsho ukuthi uzakudla lokhu lalokhu, alokhu awudli. AmaKrestu awadli konke, awathathi loba ngubani, akugqokwa loba yikuyini. So umthetho ukhona ukuthi ukuvikele. Ngabe wayithethe kuhle, ngabe kahambanga kukho lokho. Kule point elinye limcijo like lawuletha la, ukuthi wayezibona enjani bakithi, eqinile. Asike sifithize, ke sixoxe ngayo imithetho leyi, ngoba uKorinto wakuqala ngu-10, ivesi ngu-12. Uthi lo thomiyo kaqaphele, ufuna enze njani bakithi? Ake sikhangele indaba zona lezo ukuzibona uqinile. Ya. Kuyahlupha balaleli babukele ukuthi ngizitshele ukuthi ngiqinile kodwa ngikhohle ukuthi okwenza kube lo Jesu esiphambanweni yikuthi umuntu kusukela ku-Adamu wehluleka ukuma. Nxa ukhokho u-Adamu onguye wabunjwa nguNkulunkulu ngesandla sakhe wawa, mina esengingapha khatshana amandla ngiyathatha ngaphi? Indaba yokuma esiKristwini nguJesu emuntwini. Umuntu ngekame. Lanxa ngingaphi, lanxa ungaphi, mlayelo mbukeli, asifundeni ukuthi indaba yokuthi sime yikubamba uJesu singamyekeli. So okungasinceda ukuthi indawo ezingayiso sizibalekele. UJosefa wabakwazi ukuthi ngingala ngihlezi la umama lo ngizalala laye. Wasukuma kangcono kuthathwa ibhatsheni wagijima. Umlimi wamnika amandla. So indaba yokuhlala endaweni ezingayisizo, yokudla ukudla okungayisikuthemba ukuthi uzayo esibhedlela kumbe ngizakhuleka, kakusizi. Kumele ngibalekele konke engikwenelisayo ngamandla kaNkulunkulu, abe senginika ukuthi ngibaleke. Umuntu angathi umthetho kawusebenzi, ngiyazibuza ukuthi uyabe sijoni. Abantu bafaka amajurawo, bafaka amafensi, ama-CCTV, bayakwazi ukuthi amasela azangena. So nxa umthetho ungasasebenzi, kutsho ukuthi le mhlabeni akula mthetho phela. Why sizama as long umhlaba ulomthetho uvele kuNkulunkulu. So umlimi ulomthetho wakhe awunika abantu ukuthi bangaphila njani. So umthetho owenza ube khona yikuthi uyenza ukuthi abantu bagcinakale kuhle. uJesu ke siwephula umthetho wasebuya ukuthi abuyisele umthetho ungasuki, yena ngaye sisindiswe ukuze siyenelise ukugcina umthetho kaNkulunkulu ngendlela efaneleyo. All right. So umthetho yiwo oyenza ukuthi kube lobudlelwano kakhulu. Akula budlelwano obungela mthetho phela. Angithi phela. Ya. So kulenye ingozi futhi esifuna ukuthi sizame ukuyenqabela lapha. Yona leyo ukuthi ungenelisa yini ukuzigcinela wena umthetho leyo ukuze uzibone wena ulamandla ukuthi mina ngiyenelisa. Kwesinye isikhathi sifike engozini yokwahlulelana. Anti niyabe ngigcina laba sebesenza lokhwana, sembona abanye bebesehluleka. Singakubhalansa njani? Umthetho angeke nganelisa ukuthi ngizigcinele, ngoba kubuyela khona phane kuthini ukuzethemba kuyingozi. Umthetho ukuthi siwugcine, isisekelo sawo yikuthemba umlimi. Now umlimi singamthemba usesinika amandla okugcina umthetho. Ngoba singamthemba simthande, kuthi ukuthi konke akutshoyo ngoba engumngani wethu, enguNkulunkulu wethu, sizazimisela ukuthi sikwenze. Ukuzimisela khonokhuyana bese kusenza ukuthi uNkulunkulu asinike esingelakho amandla okugcina umthetho. Khangela, asiqalanga ngokugcina umthetho, qale sazana saba lobudlelwano loNkulunkulu, abe sesinika amandla. Sehluleka ngoba thina sikuhambisa nyovane. Sifuna ukuqala sigcine umthetho bese sidinga umapha umthetho. So nxa ngikuzwa kahle, kumele uqale usindiswe. Uphawu lokuthi usindisiwe yikugcina umthetho. Usulamandla okugcina umthetho. Ngoba lokhu usindisile uzathi uma ungithanda, gcina ini, tshengisela ngokugcina ini umyelo wami. Ngiyalo, awungisindisi umthetho, kodwa kangisindiseki nxa ungekho. All right. Yeah. Lapha uzwani kakhulu nxa sikhuluma ngendaba lezi ezokuthi ungakhangela owesifazana umhawukele usuhle wafe, ungazonda umuntu usuhle wambulala. Uthini kanti uJesu la? Ayikhuza even ukuthi laba abathanda ababathandayo, ekhuthaza ukuthi abantu kabathande izitha zabo. Kuyini ayekutsho ikakhulu kundaba leyi yobudlelwano? Nginanzelela ukuthi lapha uhla abangule okunye uJesu, ukuthi kwezinye izikhathi abantu siyehlukanisa uJesu lemthetho. Kuthiwe imithetho ngeyeTestament elidala. Kodwa lapha simbona eyinabisa, asukele ngitsho lenhliziyweni, ukuthi esikwenze enhliziyweni kuhle kubalelwe njengokuthi sikwenzile. So ngithola lapha simdinga kakhulu uNkulunkulu, ngoba Isono sinabe ukudlula lokhu esingakucabanga. Kwezinye izikhathi emehlweni abantu sokungangakhanyi, kodwa uNkulunkulu ubala azabale lenhliziyo phakathi ukuthi okucabangayo ufuqwa yini. Khona lokhu konke yikho kwenza ukuthi sicine siphambuka. So uNkulunkulu siyamdinga, umnikazi womthetho, ukuthi asincedise ukuthi umthetho wona lowo siwugcine nxa ehlala phakathi kwethu. Kuyathathekisa lokho, angithi be awusikhangelele uMakho ngo-9 verse 42 siya ku-48. Kule ndaba enye ethathekisayo labo, mfundisi, like lisincedise sizwisise lapha ingxoxo leyi, ukuthi uJesu yena wayewubheka njani umthetho nxa wayekhuluma lapha. Sufile ku-42? 40, verse 42. Yeah, 40. Nxa umuntu ekhubekisa oyedwa walaba abancinyane abakholwayo kimi enze isono, bekungaba ngcono kuye ukuthi aphoselwe olwandle ebotshelwe ilitshe elikhulu entanyeni yakhe. Nxa isandla sakho sikwenza wone, siqume. Kungcono kuwe ukuthi ungene ekuphileni ungungini kulokuya esihogweni ulezandla ezimbili, lapho umlilo wakhona ongacitshiyo, lapho impethu yakhona engafiyo, lomlilo wakhona ongacitshiyo. Right. Nansi indaba la, kuthiwani? Ngangcono siquma izandla, hayi, kukhulunywa ngani kanti lapha? Sihambe sinjani ekusindisweni? Ubuhle bakhona ukuthi uJesu nguye ofaka umthetho ukuthi ungabulali. Ukuzibulala futhi kayisikho ukuthi kuye kuvunyelwe. So lapho uNkulunkulu ngelizwi leli ufuna ukusitshengisa ukuthi umthetho uzike kanganani, uqakatheke kanganani, awususeki lanxa sokutheni, ngoba uthena kungangcono nxa ukuthi ilihlo leli liyandihlupha leli ukubona kakhulu isifazana, ngilikhuphuze ngingababoni phela ngisindiswe. Nxa isandla singihlupha ukuthi vele ngingaba laso ngiyatshontsha, ngcono ngiqume ngingene ezweni ngingini. Akutsho ukuthi kungcono ubalekele indawo zonke ezikwenza uwoni, uze ubuhlungu, kodwa-ke ubuhlungu lobu buzanceda ukuthi ekucineni uyasindiswa. Kungangcono ngihleke ukuthi lesi yisiwula, umfazi ubuye enqunu wambalekela, kodwa ngibalekele impilo yami ngizasindiswa, kulokuthi ngone ngithabise abantu ukuthi hayi yindoda. So uThixo akutsho ukuthi ukubalekela isono kuqakatheke kakhulu, ngoba umthetho kawuseke ukuthi abantu sebewonile bebanenge ekoneni. UJesu uzayehle vele ezulwini, wayezobuyisela ubungcwele basobusiswe ngumuntu ngokona esidla isihlahla. So uJesu sithatha indawo yomuntu wafa yena, ukuthi umthetho kawufi, kuzafa mina ngenxa yendingeko yomthetho ukuthi kumele life labe selisila. So uJesu asinika kwalapha ukuthi asisuseni zonke izinto, sibalekele yonke indawo eyenza ngone kulokuthi ngone, ngoba nxa ngisona ngiphambanisa isimilo sikaMlimi esingasukiyo. Nansi indaba uPaul azathi ngiyawudinda umzimba wakho. Ilihlo lingesinye sezitho esiletha ubuhlungu, usithinte kancinyane. Abesefanisa ngakhona lokhu uJesu ukuthi uma ilihlo likuhlupha lenze njani? Ikhuphe. Na nxa libuhlungu lingenwe lugojwana kanjani nxa selikhitshiwe? Kutsho ukuthi umfanekiso uPaul lapha ukuthi ukuthi siphume esonweni akusoze kube lula, kuzaba buhlungu njengomuntu okhitshweni ilihlo. Uthi nxa sibona ukuqakatheka kombuso wakhe, kungaba ngcono sihambe singelalo lele lihlo elizasibonisa okuzasisa ngaphi egehena. Ngezinye indlela akutshoyo ukuthi kuqakatheke kangaka ukuthi sisindiswe ukudlula amehlo, ukudlula ukuthi ngibe lamehlo omabili. So asifakeni umbuso wezulu khona kuqala, singawufaka okuningi lokhu okuzasizwisa ubuhlungu okwenyama sizamelana lakho, ngoba sesifaka usindiso kuqala. Usindiso yilo oluqakathekileyo, anti-ke manje. Mina bengisizwa lapha ivesi ukuthi iyasivezela ukuthi ukuze siphile impilo ezingaxabani loNkulunkulu, ngoba ubudlelwano bethu loNkulunkulu bube buhle, kuyadingeka ukuthi. Ezinye izinto ezingakhanya zilusizo empilweni yethu kodwa nxa sozisenqabela ubudlelwano obuhle loNkulunkulu kufanele ukuthi sikufake khatshana. Ngize ngakhangela u-Acts of the Apostles uthi yena every habit or practice that leads to sin must be put away. Ukuthi konke okwenza ukuthi ubudlelwano bethu loNkulunkulu bungabi buhle kumele sikukhiphe. Khangela ukuthi ilihlo uyalidinga, unyawo uyaludinga, kodwa nxa soluphambanisa ubudlelwano obumumethe ukufa lokuphila kwakho, ngangcono lokho kuphume kodwa usale ulokuphila okunaphakade. Kakhulu. Kakhulu. Umlimi angani angasisiza sihlobo ezithandekayo, indlela esiphila ngayo siphilele yena uJesu, sidinde imizimba leyo. Ungachaza kanjani? Sithi ngumuntu lo ongasimKristu. Ungamchazela kanjani ukuthi isono siyini? Isono kanti kuyini? Sike siqale khonapha. Ngicela ungikhanyelele also uRoma ngo-3 verse ngo-20. Singaphendula lo mbuzo lo. Isono kuyikwephula umthetho. Kuyikwenza okuphambene lomthetho. Ngikufake kanje. Ukwakuthinta umfundisi laphana. Ezindlini zethu ungakhangela sifake imiduli. Yangeneli safaka esibiza ngesilungu sithi i-razor wire phezulu. Yangeneli sasifake lama TV asibonisayo ukuthi kungatshontshwa ngingekho ngilandelele ukuthi ngubani owenze lokhu. Kungenxa yokuthi siyakwazi ukuthi kuleli sikubiza sithi ngamasela abazokweba. Aluba labo omeba kumbe abebayo bengekho, besingasuke silahlekelwe imali engaka sifaka sizihonqolozela kanje. Sikuzihonqolozela ngoba siyakwazi ukuthi bakhona abazokweba. Ukweba kwangikhona futhi sikwazi ukuthi bayabe bephula umthetho, sikwazi ukuthi bangabanjwa baye etilongweni, bayathonisiswa. Yikho lapho ke umthetho okhona. Umthetho uyisivikelo. Isono ke sikudiliza lumduli engiwufakileyo ukuthi ungivikele. Isisono. Nxa ngimuzwa kahle, kungekho mthetho bekungasoze kube lesono. So lapho kulomthetho ungeqiwa sokuyisono. So ndithi ukweqiwa komthetho yisisono. Yes. Singakuchaza. Ukudiliza lumduli ongivikeleyo isisono. Kalokho ngapho futhi sithi leyo mduli iyadingakala. Akula ndawo kumbe isigaba lapho okungaphileka khona kungela mthetho. Kungaba semulini, kungaba elizweni, kungaba sebandleni. Umthetho siyawudinga, andilitsho njalo. Asikhangele uRoma ngo-3 verse ngo-20, loJohane wakuqala ngo-3:4. uRoma ngo-3 verse ngo-20. Ngakho-ke kakho okuzathiwa ulungile emehlweni akhe ngokugcina umthetho, kodwa ngomthetho siba lakho ukwazi isono. Right. uJohane wakuqala ngo-3 verse ngo-4. Vumelana laye nalo uyatsho ukuthi isono kuyikweqa kwani? Ngomthetho. Ngomthetho. Anti kanjani? Yes. Usufikile. Umuntu wonke owenza izono wephula umthetho. Ngempela isono yikungabi lomthetho. iBhayibhili kuchaza ngasingakuchasisa njani indaba le, ikakhulu indaba yesono nxa sesikungena kakhulu eBhayibhilini. Oye wakhona uNgwenya ukuthintile laphana. Sisincedisane le ndawo yemithetho lelitshumi ingena nga ikwana nga empilweni yomKristu. Okunye singakuncedisa abalaleli babukele ukulinganisa ukuthi umthetho ovezwayo ukuthi lapha umuntu nxa kuthiwa selesono weqe umthetho, kuyini akweqileyo? Umuntu nxa esiyageza isikhathi esiningi nxa ephuma uyathatha isibuko. Yes. Angageza ngalasibuko ungangcono abuze umuntu nginjani. Ufuna ukuthi abantu bamtshela ukuthi ugqoke kuhle yini, wagcoba kuhle. Angathatha isibuko aze abe sezikhangela afice ukuthi amafutha agcwele lapha amanye kazange alungiswe kuhle, kumbe olunye unwela lo uyabona sithi ekhangela isibuko angaqeda akasibulali. Uyasibisela ngoba siyasebenza, ngoba sihleli simtshengisa. Kodwa akangabona ukuthi kagezanga kuhle, isibuko asilamanzi asigezisi, uyasuka emanzini ayegeza. So umthetho uyisibuko sokuthi lapha ume kuhle, lapha suphambanisile. Bese ngisiya emanzini anguJesu ngiyegeza isono nxa sokonakele. So abantu nxa sengathi umthetho kawusekho, singazibuki ezibukweni, ngoba kutsho ukuthi siyakwanisa ukuzibona singazibukanga. Umfundisi uthi ngeke ufinye ngesibuko. Akuvumi. Yes, sizakutshengisa ukuthi kubi lapha. Mandloni, nilithanda izibuko, lithini lapha? Okunye nginanzelela ukuthi uSathane sekwenze kwangathi umthetho waba ngumthwalo, kukanti umthetho muhle, umthetho futhi usilungele. Uthi yena nxa simthanda sizakugcina imiyalo yakhe. Nxa singaba lobudlelwano kumbe singathanda uNkulunkulu, ukugcina umthetho wakhe kuba lula. Ngoba ngani? Kusukela ethandweni. Singathanda uNkulunkulu, kuzachaphekela futhi lakwabanye, indlela esizaphatha ngayo abanye. So umthetho lo kawunzima, kawumubi, muhle, usilungele. Asolwana okokuthi uze ukuthi uyasindwa, o don't, uzwe sokungani sokunzima, ungenzi lokhu, ungenzi lokhu. Uhlanganise lalokhu, Ngwenya, engifuna endoyisa ukuthi sihle siku-address ukuthi kanti umthetho okhulunywa yiwuphi wakhona? Kule nginanzelele kule mithetho eminingi, babesenza so, bageze kanje, kanti lapha esikhuluma ngawo nalo mthetho elokhu liwufithizela lisithi awuguquki kunja, yiwuphi wakhona? Ngivumela ngiqale kanje. Abake abasebenza e-industry, kumbe ngithi ku-construction, okwakhiwa khona kule mthetho elawulwayo. Uma kusakhiwa izakhiwo lezi ezinde eziya phezulu, kule mhlobo yengwani ezigqokwayo. Ingwani leziyana azilani lokuthi ungubani. Uma ufika khona ungumongameli welizwe, uyisichaka, uyayiphiwa igqoke, awungeni lapha uma ungelayo. Ungelango. Ngoba ilitshe nxa lisiwa alilani lokuthi alo umongameli, mana ngiwele eceleni, right? UJesu esiza lapha emhlabeni, wafika walawulwa ngumthetho awufakayo yena. Akazange athi njengoba mina nginguNkulunkulu, umthetho la kawulamandla phezu kwami, angiwugcini. Wawugcina unjalo. Bese ngibuyela ke futhi, yiwuphi umthetho? Iwona lana umthetho waphiwa u-Adamu engadini yase-Edeni, ngoba engadini yase-Edeni kazange uNkulunkulu asibekele ngokugcweleyo ukuthi umthetho ubanzi okungakanani. Wasesiyawubeka ngokugcwele ukuthi ubanzi okungakanani esinayo Exodus chapter ngu-12. Exodus chapter ngu-20, sorry, kusiya ku-Exodus ngale uyawuphinda. Now ungumthetho umlimu awubhala ngomunwe wawo. IsiNdebele sikubeka nje sigunguluza, kodwa esesilungu isithi engraved. Wawubhala ufana uma ungazama ukubhala endaweni ebuthakathaka, umunwe uyatshona, ungatshona uchiya umgedlwana ongavalekiyo. So umlimu ke wawubhala, okutshengisa ukuthi ungumthetho ongaguqulekiyo, onga-expayiyo ngebala lesilungu, umi ingunaphakade. Ubudala bawo bunjengo bungunaphakade bukaNkulunkulu. UNkulunkulu ungunaphakade, ubuyele emuva uyamthola phambili. So ngezinye indlela umthetho lo kawuguquleki, njalo kasiwugcini ukuthi sisindiswe. Hayi. Hayi, so asikunanzeleni ke ukuthi wona ngokathi uyini wona umthetho, uyiwo oveza isimilo sikaJehova. SikaJehova. So uma sifuna ukuba njengoJehova, sizagcina umthetho. Siyagcina umthetho. So kani ukugcina umthetho lo lokho likhuluma ngawo lo kunjani? Kuyasikhulula kumbe kuyasenqabela? Yazi eminye imithetho yokuvalela ezinye izinto, intokozo lani. Umthetho lo ekhuluma ngawo unjani? Umuhle kimi, uyanceda? Usikhulula kakhulu, ngenxa yokubana nxa ngiwugcinile, ngiyabe ngisizwa ukuthi kule jele angisoke ngingene kulo. Nxa ngiwugcinile, yonke impumela yesono ebasemntwini ayifinyeleli kimi, ngoba ngivikelekile phakathi kwawo. Nxa usiya kuJohn wakuqala ngo-5 verse 3 laphana, uthi lolu uthando lukaNkulunkulu ukuthi sigcine imithetho yakhe, ngenxa yokuthi imithetho yakhe kayisindi. Oh, kawusindi. Ilula, ngoba ngamukela uJesu, yena uJesu ongena kimi ngamandla akhe sesenza ngenelisa ukuthi ngigcine, ngoba sengiphila ngilawulwa nguye. So umlimi kasisize sifunde ukuthi umthetho kaNkulunkulu. Ulula ngokwamukela uJesu, ngoba nguye umnikazi, ngingamamukela nguye osesebenza phakathi kwami ukuthi ngiphile impilo yomthetho wakhe lo, ngoba unguye osendithungamele kakhulu. Ngicabanga ukuthi ngizazama ukuyigcina umthetho lo, ngoba ukuba lamakhosikazi amabili ngibona ngani kungandidurela. Ya, semele ngithenge izipho ezimbili, anti uyakubona. So umthetho kamlimi ngibona ngani mina ulula, ungcono, uyaseva le mali yami. Anti uyabona. Ya. Ukungezelela khonapho, sinanzelela ukuthi umthetho kaNkulunkulu nxa siwulandela wenza ngitsho lobudlelwano bethu komunye ube muhle kakhulu. Lempilo yethu singaphansi kwaleli langa iba lobuhlungu obunganeno kulalokhu nxa singayigcini. Khangela khathesi ukuthi amangcwaba amanengi agcwele abantwana abancane. Ngenxa yani? Ngenxa yokungalaleli abazali lokungahloniphi. Sithola kusiba lokufa. Okunye ukufa besingakwenqabela ngokugcina imithetho kaNkulunkulu. Hey madoda. Ngithanda ukuthi Mateyu 5:17. Okunye Qhubeka. Kukhona abantu kwakuthinta uMandlovu ekuqaliseni, bathi umthetho wabethelwe esiphambanweni nge-Old Testament elidala. UJesu sefika kuTestament elitsha wawufaka ngendlela elesisindo esimangalisayo, uthi wothanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngomoya wakho wonke, ngomphefumulo wakho wonke, langamandla akho wonke. Kuyimithetho leyana eyokuqala leyana emine ebudlelwano bethu loThixo esithola ku-10 Commandments ku-Exodus 20. Abesithi owesibili ufana lo wokuqala, wothanda umakhelwane wakho njengoba unjani uzithanda. Ngengezelela kuMandlo laphana uthi uletha ubudlelwano bukamakhelwane. So umakhelwane wami nxa ngizamthanda ngendlela engizithanda ngayo mina, okokuqala ngeke ngiye ku-hunger strike. Ngiyakuthanda ukudla kwami, ngiyathanda ukuthi ngidle. So uthi umakhelwane kasukalale elambile, mina ngidlile. Right, siyabonga kakhulu. Ake sikhangele umthetho levangeli. Ya, u-5 verse 17 lo 18 uMateyu uthini uJesu, kanti uthini ngomthetho la? Lingacabangi ukuthi ngilande ukuzadiliza umthetho kumbe abaprofethi. Kangilandanga ukuzediliza kodwa ukuzogcwalisisa. Ngilitshela iqiniso ukuthi kuze kunyamalale izulu lomhlaba, kakuyi kususwa lutho emthethweni, loba libadlana kumbe lichwatshana elilotshiweyo, kuze kupheleliswe konke. Kutshoni ke ngomthetho lo? Umthetho njani lo? Umbona, ngifuna ukusukela lapha achiye khona. Ukuthi uJesu lapho uthena angizange adiliza, ngizogcwalisa. Uyikhuluma laphana ku-22 Mateyu ngale verse 37 kusiyale ukuthi imithetho ebuziwe, wathi hayi imibili, kodwa yonke ikhuluma ngothando. Eyawuqala emine uthando emuntwini loNkulunkulu wakhe. Eminye leyi uthando emuntwini lomunye umuntu. So uJesu angizange adiliza engakunika uMose entabeni. Kulokhe kuphila, ngoba abaprofeti babefakaza ngoJesu ngomthetho kaMlimu. Le mthetho ufakaza ngoJesu, ngoba umthetho lo yisimilo sakhe uNkulunkulu. Sokuthi umthetho uveza isimilo sikaNkulunkulu, ubumba ubudlelwano bami loNkulunkulu, ubudlelwano bami loMandlo, loMaforo, loNgwenya, lomunye umuntu. So ngenye indlela uThixo uthena nxa sikhuluma ngomthetho levangeli kuhamba konke, ngoba okwenza kube levangeli, ivangeli nguJesu esifa esiphambanweni. Ngenxa yokuthi umthetho wephuliwe. So umthetho ukuthi walokhu khona kudinga ivangeli ukuthi lime libuyisele ukulunga, ukuze umthetho walo sithi hayi kulungile nxa kunje. Kodwa umthetho ungabona wephuliwe, uthi sokukonakele, sokumele kufe umuntu. Ujesu umuntu kangafi ngenxa ya mina, sengikhona, angamukela mina sephila. So ivangeli lomthetho ukuthi umthetho wenza kubuye ivangeli, ngoba usuyephiwe yisono. Kodwa-ke ivangeli lomthetho kundawonye ukubumba umuntu ukuthi angazi uJesu segcina umthetho, umlimi semkhonza. So akula vangeli eliqotho elingelamthetho. Akuvumi. Akusewo uthi uma lingithanda ukuba ibala leyana uJohane ngo-14:15, ndizakugcina yini? Imiyalo yami. So bonke abathi bayamthanda bamele bahambe ngokugcinwa kwemithetho yakhe. Leli the ayikho lukhuni, ilula. Manje Okunye engikuzwisisayo yikuthi kasisindiswa ngokugcina umthetho. Sigcina umthetho ngoba sisindisiwe. Singananzelela umthetho lowo owephuliweyo yiwo osinika uJesu Kristu esifele nxa sikwamukela khona lokhu ngokukholwa. Sisindiswa ngokukholwa kuJesu ukuthi yena ngalokho asenzele khona siyabuyiseliswa ubudlelwano bethu bube njengokuthi bebunjani kwasekuqaleni. So sinanzelela ukuthi umthetho kakumelanga siwuphakamise kakhulu sitshiye umnikazi. Umthetho lomnikazi kuhamba ndawonye. Hallelujah. Usikhangelele ukufithizela indaba ukhuluma ngayo. uGalathiya ngu-2 ivesi ngu-16. Silamavesi ambalwa, uRoma ngu-3:28, uRoma ngu-4:13 lo-16, loGalathiya 2:16, loGalathiya 3:13, loFiliphu ngu-3 verse 9. Ukuchasisa indaba yona le yokuthi umthetho uphathwe njani. So ngasikhangele uGalathiya 2:16 loGalathiya 3:13 zombili. Galatia 2:16. Siyakwazi ukuthi umuntu kalungisiswa yikugcina umthetho, kodwa yikukholwa kuJesu Kristu. Ngakho-ke lathi futhi sibeke ukukholwa kwethu kuKristu Jesu ukuba silungisiswe yikukholwa kuKristu hatshi ngokugcina umthetho, ngoba kakho ozakulungisiswa ngokugcina umthetho. Right. U3:13 anti layibona ukuthi iyalunga indaba le. Umthetho uqakathekile nxa lingithanda lizayicela. But uqale walungisiswa. Ngizafuna usincede ukuthi abanengi sikukhutha nga okwenza sicine siwulahla umthetho wakhona bese kusiphunyuka futhi. Yes, leyokugcina. Galatia 3:13. 3:13. UKristu wasihlenga esiqalekisweni somthetho ngokuba yisiqalekiso ngenxa yethu. Ngoba kulotshiwe ukuthi uqalekisiwe umuntu wonke olengiswa esihlahleni. Wasihlenga ukuze isibusiso esaphiwa uAbraham sifike kwabezizweni ngoKristu Jesu. Ukuze samukele isithembiso sikaMoya ngokukholwa. Lisilungiseleni indaba le. Kulabanye ababa extreme, babe legalistic, kube njani? Sifuna iphume kuhle ukuthi imi njani indaba yomthetho. Singalibali balalela wabukela ukuthi uSathane kusukela ekuqaleni uvele okwenza ahlamuke efuna ukudiliza umthetho kaNkulunkulu. Watshela ingilosi ukuthi kawugcineki umthetho lo, uyanika imi mina ngizalinika uhulumende ongcono. So indaba yakhe kayikapheli, uyayilandelela. Ufisa ukuthi nxa uJesu engakabuyi asusu yikho ubona umthetho kaMlimu uzondwa ngabantu. USathane ufuna kuphilwe kungala mthetho khona ekwathi akuphileki. So indaba ekhulunywa nguPaul lapho ukuthi hayi ungasuki ubusubala umthetho uwubale ibe ngu-10 uthi ngizabe ngiyibala nsuku zonke ubona ngani iyakunika impilo. Impilo kuJesu. UJesu angaba semntwini nguye osesenza kube lula ukuthi ugcine umthetho wekhaya lakoJesu ngoba nguye osephila phakathi komuntu. Kathi umntwana ngathi ezelwe ngikhaya abe sesithi umzali wakhe uyamthanda kodwa engamlaleli lokho akutshoyo umthanda nga. So amaKristu amaningi sikhuluma ngokuthanda uJesu but siyala ukugcina isabatha isemthethweni. Siyala ukuthi sikhonze uNkulunkulu eyedwa sihlanganise uJesu lamadlozi. Sifaka izinto zethu ngenxa kaSathane onguye ofuna sibona ngani ukukhuluma igama likaJesu lokulihlabela lokuligida kuyenza zisindiswe kulokuthi ngilandele lokho akubhalileyo. Indaba isekutheni nxa sikholwa uJesu njengevangeli leqiniso elabuya lizindaba ezinhle wasifela nguye lo mthetho lo, kasamukeleni uJesu asinike indlela yokuphila lapha ekhaya lasezulwini sisesemhlabeni ngokugcina umthetho kaNkulunkulu saba ngabantwana bakakhe abaqinisekileyo. So umthetho levangeli akwehlukani ngoba uJesu waza ukuzobuyisela ukuthi umthetho kawususwa kakhulu. So nxa sesisindisiwe losinikeza amandla okugcina umthetho nalayo nguJesu. Angithi phela uMateyu 7:21 laphana uthi yena ayisibo bonke abathi Nkosi Nkosi abayakungena ngaphi embusweni kaNkulunkulu. Ngicela Mandlovu zasibalela uverse 24 to 29. Sifuna ukuthi sike sikhangele lapha ngwe indaba yokwazi lokwenza. Angithi phela. Yes. Ngakho lowo owezwayo amazwi ami la awenze unjengendoda ehlakaniphileyo eyakhela indlu yayo edwaleni. Latheleka izulu, izifula zagcwala, wavunguza umoya watshaya phezulu kwaleyo ndlu, kodwa kayiwanga ngoba yayigxilisiwe isisekelo sayo edwaleni. Kodwa lowo owezwayo amazwi ami la angawenzi unjengendoda eyisiwula eyakhela indlu yayo etshebetshebeni. Latheleka izulu, izifula zagcwala, umoya wavunguza watshaya phezu kwendlu. Leyo yawa yabhidlika. UJesu eseqedile ukukhuluma lezi zinto, amaxuku abantu amangaliswa yikufundisa kwakhe, ngoba wafundisa njengomuntu olamandla, hatshi njengabafundisi labo babo bomthetho. Nansi indaba, ukwazi lokwenza. Angithi phela ukwathinta ukuthi umntwana nxa ekuthanda uyakwenza njani? Uyakugcina imithetho yakho. Iningi lethu uzatsho uJesu ukuthi ayisibo bonke abathi Nkosi Nkosi abayakungena, ngoba bawugcini lo mthetho, bayamemeza nje kuphela. Kuyini esikuzwisisayo ikakhulu indaba yokwazi lokwenza? Kufana lomuntu okwazi ukupheka, abe lakho konke akudingayo ukuthi apheke, abe sesekela ukupheka, uyafa ngendlala. Ukudla kukhona. Thina ke singaba wazi umthetho, sibe lazi ivangeli, kodwa nxa singenzi lokho okutshiwo ngumthetho, kakuguquli isimo sethu sokuba yizoni. Sizasilahlwa ngoba siyabe silezono ezingavunywanga, ngoba ukuvuma isono yikwenza. Uthatha inyathelo lokutshiya isono yikwenza. So thina singaba la umthetho, sibe lali amaqiniso wonke, kodwa uma singenzi lokho amaqiniso ajonga ukuthi sikwenze, akusoze kube lenguquko empilweni zethu. Sizabe lokhu siyizoni ezingathethelelwanga eziza kuya emlilweni. Ngize ngicabanga umhlabeleli othi yena kuyize konke ukuzwa kwethu imiyalo lezithembiso uma singakugcini konke lokho. Ungananzelela nxa sesizwile silomlando ukuthi lokho esikuzwileyo kuguquke kube yizenzo. Singezwa bese sisenza khona lokhu okumele sikwenze. Ungakhangela umfanekiso esiwuphiweyo laphana, okokuqala uyakhele edwaleni, kutsho ukuthi waba le effort ayenzayo, wathatha isikhathi ukuthi ayakhe. Lathi ezimpilweni zethu kumele sithathe isikhathi lokuzimisela ukuze ubudlelwano lobu sibakhele edwaleni elinguJesu. Singaphonguzwa sithathe okunye sitshiye okunye. Khathesi sokuvamile ukuthi emthethweni siyazikhethela esikufunayo, sitshiye okunye. Okunye nxa sokuxabana lezinto engizifunayo angisakuthathi. Sokufanana lomuntu lo owayakhela nga etshebetshebeni. So khona lokhu maforo kuyingozi kakhulu. Khangela eBhayibhilini, abantu abezwayo uNkulunkulu iziqondiso lemiyalo yakhe bangakwenzi. Ungezwa kuyenza umahluko, it's uzawoma kumbe uzasindiseka. Abanye bahle bawomele esonweni ngokuba ulokhu usizwa iqiniso ungayenzi, ulizwe namuhla, iviki elandelayo. Kulobungozi bokoma nxa ulokhu usizwa ungayenzi. Sizwe senze. Vele uvesi ngu-24 uthi, ngakho lo oyezwayo amazwi ami awenze unje ngowakhela edwaleni. So abaningi bayezwa bengenzi. Siyabonga ukuyifithizela le. Ukwazi lokwenza. Nxa ngilolwazi ngolutho alusebenzi ngingenzanga engikwaziyo. Ngingathi mina sengifundile, ngibonala ngokwenza ukuthi umuntu ufundile lelo. Ngike ngahlupha ngalomunye udokotela, uthi uyelapha uyabhema. Mina manje wena ungapha uyabhema, uthi umuntu angabhemi, manje ubudokotela obungaka. Yabona isono siyavala, ulwazi lwakho lungasasebenzi. So uThixo lapha akutshoyo uJesu nxa usiya kuJohn oqala ngo-4 ngo-2 verse ngela-4 uthi lo othi ngiyamazi engagcini imithetho yami ungumqambi wamanga. Singathi uNkulunkulu siyamazi, sisala i-10 commandments zakhe, sisala ilizwi lakhe, kuthiwa siqamba amanga. Bangaki balaleli babukela abaqamba amanga? Imithetho bayibona ibhaliwe, bathi ayisasebenzi. So ungathi ayisasebenzi, yiwo amanga wona lawo, ngoba uthi imithetho ngayifaka ngoba mina ngaze ngafa ukuthi kawusuki. So wena uthatha ngapha amandla. Umlimi ufuna usikwazi ukuthi lakusambulo ngo-1 verse 3 ithi ubusisiwe obalayo abesesenza. Singabali kuphela, singezwa kuphela, singakhulumi kuphela. Ukwenza kutshengisa ukuthi sesiloKristu obusa phakathi kwethu. So umthetho kaNkulunkulu, balaleli babukeli, uyaphila, umile kuze kupheleni. Okudingakala ukuthi sivume ukwenza lokhu uNkulunkulu akutshoyo, izenzo kungemazwi, yiyo esijabule kusindisweni. Izenzo kungemazwi, yebo ngwe. Ubonisa ukuqakatheka komthetho. Ungakhangela kumthethwandaba wemhlabeni, uma umuntu ebekwa icala, ubekwa icala ngokwephula umthetho othile, kusetshenziswa wona lona umthetho. Ukumgweba. Thina-ke lathi-ke balaleli silengozi enkulu yokulahlwa, ngoba umthetho nalowo esisawukhangelela phansi sithi kawusebenzi uzamelana lathi emthethwandaba wezulu, ngoba sizagwetshwa ngawo ukuthi sisindiswe. Sisindiswa ngomusa, yebo, kodwa ukukholwa kwethu kuyadingakala. Ngase silokukholwa esikholwa kuye, ukhanda ukuthi sigcina umthetho, ngoba anti uSathane ekuqaliseni wathi umthetho kawugcineki. UNkulunkulu kumele ukuthi ekucineni athi aphe i-verdict yakhe ekhangele kuwona lona umthetho, ukuthi hayi Sathane, yebo kambe kodwa kugcineke, nampa abantu bami basindisekile. Bakhona bawugcinile. Sizasindiswa sigwetshwe ngawo umthetho. Ndlovu, sithini ngendaba le esihloko siyithinta yomthetho? Kuyasimangaza yini ukuthi uSathane ahlasele kangaka indaba yona leyo yomthetho? Kuyini ongakutsho lapho? Lokhu kakumelanga kusimangalise maforo, ngoba indikimba yempikiswano enkulu iyeyeme emthethweni kaNkulunkulu eveza isimilo sakhe. Yikho nanzelela ukuthi kwezinye indawo asihluphani ngokuthi ungatshontshi, kodwa sihluphana ngeminye imithetho yokuthi isabatha likaNkulunkulu, ngoba iveza isimilo sikaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu unje. USathane yikho alwisana lakho, ukuthi uNkulunkulu locuku, imithetho yakhe inzima, imithetho yakhe kayigcineki. Kukanti siyafithizela namhlanje ukuthi umthetho kaNkulunkulu, isono levangeli kuhamba kundawonye. Ukuhamba kundawo. Ulethe umcabango lo: umntwana oyingozi ngekhaya ngumntwana okhethayo ukuthi uzagcina yiphi imithetho yangekhaya. Uyingozi enkulu kakhulu, ngoba kungenzeka ukuthi yona leyo mthetho ayikhangelela phansi, ahambe ngelinye ilanga angayi umthetho sithi uthi fika masinya ngekhaya, angawugcini, ayebulawa ngabantu. Umthetho umlimi nxa esiphile ilitshumi, kodwa nxa ubiza uthi ngumthetho, athi imithetho. Asilalungelo ukuthi sizikhethele Package. ukuthi siyiphiwa igoqelwe injalo, kasivuli sikhethe ukuthi sifuna ukugcina le. UJames uthi ogcina yonke yisitshiyagalolunye abe sesehluleka kowodwa kulomlandu lawo wonke. Umlimi angani angasisiza, babukeli labalaleli, ekugcinweni komthetho, Amen. ukuthi siyizwisise indaba yevangeli, sikubhalanse konke, ngoba siphila kwisizukulwane esithi sona isono asimangazi vele, akulalutho olumangalisa, isiyingxenye yempilo yethu, kwangani akusaphileki umuntu eqotho. UJehova uyamemeza, uJesu uthi kuyaphileka. Zihlobo ezithandekayo, mfundisi Dube, ungasigoqela ngayiphi indlela ubususikhulekela? Balaleli labukeli, asibongeni uThixo ngoJesu, ngoba u-Israyeli wagcinwa ngumthetho. Lapho wayesephila khona umthetho wayethunjwa, angabe uyawugcina umthetho wayebuyiswana noNkulunkulu. Lo Israyeli onguwe lami siza kuyangena ekhaya ngokuhlonipha umthetho kaThixo. uJesu simamukele njengomsindisi, abe sesinika amandla okugcina umthetho. uJesu wafa ukuthi umthetho awuguquki, ukuze ubungcwele baThixo kubuyele ebantwini. So singamukela uKristu, siphile ngaye, sizaba ngabangcwele bakhe. Lo mthetho kaNkulunkulu uzasithokozisa, ngoba usigcina sivikelekile singabantu bakhe. INkosi sisize uma singena emthandazweni. Sikhuleke nini. Baba osezulwini, siyabonga ukusinika ithuba lokukhunjuzwa ukubana okwenza kube lesiphambano yikweqiwa komthetho wakho. Isono sisuswa kuphela ligazi likaJesu elabhadala ukuthi umthetho kawusuki, kodwa-ke uKristu wasebhadala icala. SingamaKristu nje ngenxa yakho Jesu, ulivangeli elihle, the gospel. Besikhuleka ukuthi olaleleyo lobukeleyo sikhumbuze ukuthi umthetho umi uzona phakathi, uyisimilo sikaNkulunkulu, uKristu livangeli elihle eliletha intokozo. Sicela ukubulala isono kithi ngoJesu Kristu. Indaba yena lesi siyifundile kayicace, sisuka lapha siyegcina intando yakho ngokuKristu ephakathi wesinika amandla. Sisodwa senelisi, sidinga ukuhamba lawe, sibekwazi siphile ngawe ngoJesu. Siyabonga, siyakhuleka, amen, amen.